balik lagi di channel Mike dan Lucy bareng aku, Lucy. Kali ini seperti biasanya nih aku mau sharing ke mam sekalian berdasarkan pengalaman aku sendiri, yaitu obat apa yang aku kasih untuk anak aku pada saat anak aku itu batuk, pilek, disertai demam. Di video ini nanti aku akan kasih detailnya, nama obatnya apa, dosisnya berapa, terus cara pakainya gimana, dan juga harganya berapa, dan aku belinya di mana. Terus aku juga mau sharing nih ke mom sekalian, apa aja sih selain obat aku kasih ke anak aku itu apa gitu. Bukan hanya obat ya moms yang aku kasih, ada juga cara yang lain. Nah untuk itu moms harus ikutin video ini dari awal sampai akhir. Oke, sebelum mulai videonya, tolong moms sekalian tekan tombol subscribe dan juga di like, lalu dibunyiin tombol notifikasinya supaya moms tahu ada informasi apa lagi dari aku. Gitu aja, oke. Langsung aja kalau gitu ya, nggak usah berlama-lama lagi, kita mulai videonya. Terima kasih. Mulai sharingnya ya. Nah, pada dasarnya batuk pada bayi itu akan sembuh dengan sendirinya dalam waktu kurang lebih 2 minggu. Dan untuk mengatasinya sendiri sebenarnya ada cara yang alami, yaitu dari air susu ibu. Gitu. Karena air susu ibu merupakan obat yang paling manjur untuk bayi kita. Tapi berhubung aku itu udah gak ada ASI dari sejak anak aku berusia 3 bulan, mau gak mau aku harus cari obat untuk mengatasi batuk pilek pada anak aku gitu. Terus batuk pilek sendiri bisa disebabkan dari berbagai macam penyebab, yaitu virus atau bakteri gitu. Nah, anak aku itu batuk pilek dan demam di usia 4 bulan memasuki 5 bulan. Jadi, batuk pada bayi dianggap sebagai upaya tubuh dalam mengeluarkan lendir atau benda asing dari saluran pernafasan. Nah, jadi anak aku itu pada usia 4 bulan dia udah mulai memasukkan benda-benda asing ke dalam mulutnya. Contohnya aja kalau misalkan dari anggota tubuhnya dia sering banget masukin tangan. Jari-jari ini dimasukin nih ke mulutnya. Nah, pas udah dimasukin itu kan biarpun di mata kita itu tangannya bersih, cuma kalau untuk bakteri itu kan gak kelihatan ya mams ya. Jadi itu bisa banget menjadi pemicu adanya batuk pada bayi aku gitu. Lalu kemudian waktu itu awalnya kayak batuk-batuk biasa aja. Aku pikir dia juga kan suka kalau abis minum atau gimana kan apa sih kesempatan ya, keselak gitu. Nah aku pikir itu biasa aja kayak gitu, tapi ternyata terus-terusan gitu loh pilek batuknya. Udah gitu lama-lama ada pileknya gitu, pilek sama batuknya juga ada dahak, karena setiap kali dia batuk itu ada bunyi kayak krok-krok gitu. Nah udah dong, terus karena aku juga belum pernah ya ngalamin kayak gitu, karena dari umur 1 sampai 4 bulan kemarin yaitu nggak pernah kenapa-napa gitu, nggak ada batuk, nggak ada pilek. Nah jadi aku juga rada panik. Nah udah gitu kejadiannya ini pas banget di tengah wabah corona melanda. Jadi mau ke dokter, mau ke rumah sakit juga kan kita harus berhati-hati gitu loh, maksudnya supaya kita juga bisa mengatasi aja gitu di rumah, supaya nggak keburu panik langsung dibawa ke rumah sakit gitu kan. Makanya aku tanganin dulu di rumah. Dan kebetulan aku juga punya bukan aku sih, tapi orang tua aku, mamaku punya temen di gereja itu seorang dokter, ada 2 dokter.
Jadi kalau misalkan ada kendala kesehatan di keluarga aku, biasanya kita tanya sama dokter tersebut melalui pesan WhatsApp gitu. Dan waktu itu kondisinya pada saat aku tanya konsultasi di dokter itu, tanya dulu udah berapa hari batuknya gitu, udah berapa hari pilek sama demamnya. Nah kalau demam sendiri, waktu itu aku telepon itu di hari kedua, aku WhatsApp dokternya itu di hari kedua, jadi udah 2 hari ya anak aku demam. Pertama itu dia demamnya itu sampai 38,3, itu yang pertama kali demam ya, makanya aku tuh sampai panik, sampai bingung aku harus gimana gitu kan. Akhirnya pas tanya dokter kasih resep ke aku gitu untuk batuk, pilek dan juga demam gitu. Oke, aku akan bahas satu persatu ya. Untuk obat batuknya sendiri, dokter memberikan aku resep itu yang ini, Mucos Ambroxol HCI atau HCL ini ya. Terus aku juga mau kasih tahu bentuk botolnya. Jadi sebenarnya bentuk botolnya tuh kayak gini. Ini itu apa sih tutupnya? Nah ini ada pipetnya ya. Tuh. Nah untuk mucos sendiri ini dosisnya 0,4 karena waktu itu usia bayi aku masih dianggapnya 4 bulan karena kan belum genap 5 bulan, jadi dikasihnya 0,4 mili gitu. Di sini ada ininya terlalu nggak jelas, pokoknya takarannya 0,4 mili gitu. Cara kasihnya gimana sih, tinggal masukin aja yang pipetnya ini, terus kita pencet sekali. Nah kita ukur dulu sampai 0,4. Terus cara kasih ke anaknya gimana? Caranya bisa langsung pakai tetesan ini, ditetesin ke mulutnya si anak, atau bisa juga pakai sendok supaya mungkin lebih mudah ya anaknya dikasih obat gitu. Terus atau bisa juga dicampurkan pada susu formula gitu ya. Ini yang untuk obat batuknya. Berapa kali dikasih sehari? Waktu itu aku disarankan untuk memberi anak aku itu 3 kali sehari ya. Jadi pagi, siang dan juga malam. Malamnya nggak malam banget sih, jam 7-an lah ya. Gitu. Pokoknya satu hari itu 3 kali dikasih obatnya. Oke, aku mau bacain apa aja ya komposisi dari obat mukosnya, yaitu ada Ambroxol HCL kayaknya ini 30 mg. Terus tiap 1 ml drops mengandung Ambroxol HCL 15 mg. Oh ini komposisi kalau misalkan ini mukos itu ternyata terbagi menjadi 3 kandungan atau apa ya di sini, pokoknya aku bacain aja ya supaya nggak salah. Tiap tablet mengandung Ambroxol HCL 30 mg. Terus tiap 1 ml drops mengandung Ambroxol HCL 15 mg. Tiap sendok takar 5 ml sirup mengandung Ambroxol HCL 15 mg. Terus aku mau baca ini cara kerja obat. Cara kerja obat ini berkhasiat sebagai mukolitik dan sekretolitik, memperlancar pengeluaran sekresi yang kental dan lengket di dalam saluran pernafasan,
dan mengurangi stagnasi lendir. Pengeluaran lendir dipermudah sehingga melegakan pernafasan selama pengobatan dengan mukos sekresi lendir menjadi normal. Demikian juga batuk dan volume dahak berkurang. Jadi anak aku itu setelah minum mukos ini memang dahaknya itu keluar dengan sendirinya, karena tadinya itu kan sambil batuk itu ada bunyi krok-krok yang tadi aku bilang. Nah, begitu dikasih obat ini itu membantu banget untuk lendirnya itu keluar gitu. Terus aku nggak bacain lanjutannya ya, nanti moms bisa baca sendiri kalau misalkan moms sudah beli obatnya. Terus aku mau bacain ya yang dosisnya, mukos tablet dan sirup. Kalau untuk tablet harus ditelan dengan air sesudah makan. Terus kalau untuk yang sirup, anak-anak sampai dengan usia 2 tahun takarannya 0,5 ml atau 10 tetes 2 kali sehari. Mukos drop dapat dicampur bersama dengan sari buah, susu atau air. Nah, kalau aku milihnya dipakai sendok aja atau ditetes, terus terakhir aku kasih air putih gitu. Jadi aku nggak campur sama susu ya. Gitu. Nah, ini di sini di bawah di sini tertera ya. Harus dengan resep dokter. Jadi kalau misalkan moms lihat video aku dan ragu-ragu, sebaiknya harus konsultasikan dulu ya ke dokter. Gitu. Terus selanjutnya ada Rhinos Neo. Rhinos Neo ini bentuknya sama ya kayak tadi, ada tutupnya. Terus aku udah tutup karena udah dipakai. Terus ini itu obat untuk pilek. Gitu ya. Nah, ini juga aku kasih itu takarannya 0,4. Di sini ada takarannya. Sama aku juga kasihnya 0,4 mili. Gitu, dan 3 kali sehari. Gitu ya. Terus aku mau baca ini komposisinya. Tiap 0,8 mili mengandung pseudopedrin HCl 7,5 mg. Terus ini obat ini untuk meringankan hidung tersumbat karena pilek. Nah, jadi kan ini diminumnya berbarengan. Jadi aku kasih obat batuk sama obat pileknya itu harus sekaligus berbarengan. Dan setelah anak aku minum ini, yang aku bilang tadi, batuknya lendirnya mulai keluar dengan sendirinya gitu. Terus yang terakhir aku juga pakai obat ini, Tempra ini untuk meredakan demamnya, karena anak aku kemarin udah sampai 38,3. jadi mau gak mau harus dikasih obat gitu, karena kan anak bayi pun gak boleh dibiarkan terlalu lama dalam kondisi demam gitu. Dan Tempra ini rasa buah ya, rasa anggur. Aku belinya yang rasa anggur. Terus sama, dia pipetnya cuman lebih besar ya kelihatannya, karena ini ada tutupnya. Kalau tadi kan enggak ya, pipetnya langsung aja dimasukin ke botol. Kalau ini sesudah dipakai dia bisa disimpan lagi di dalam pipetnya karena ada ini tutup luarnya gitu. Nah, kalau untuk Tempra aku kasih 0,8 mili sesuai anjuran dokter ya gitu. Nah, bentuknya kayak gini.
warnanya ungu sirupnya. Terus di sini dia komposisinya itu setiap 0,8 mili mengandung 80 mg paracetamol. Jadi ini cara indikasinya untuk meredakan demam, rasa sakit dan nyeri ringan seperti sakit kepala, sakit gigi, dan menurunkan demam yang menyertai flu dan demam sesudah imunisasi. Jadi kalau ini aku nggak beli pada saat pas anak aku sakit, tapi pada waktu anak aku setelah imunisasi. Jadi dokter kasih aku resep ini supaya kalau anak aku abis imunisasi waktu itu ada demam, dikasihnya tempra gitu. Terus kalau tempranya itu dikasih kalau pada saat anak itu demam. Jadi kalau udah nggak demam nggak usah dikasih. Jadi sebelum kita kasih obat, kalau aku ya berdasarkan pengalaman aku suhu dulu anak aku apakah masih demam atau tidak. Kalau tidak, sebaiknya tidak usah diberikan gitu, karena obat ini hanya untuk anak yang demam gitu. Terus jadi waktu itu aku nggak bisa kasih tahu sehari berapa kali, karena kalau nggak salah ya waktu hari pertama itu dia demam 1 kali, dan hari kedua dia demam itu udah turun dari hari yang pertama tapi masih ada tinggi 2 kali kayaknya. Jadi demamnya sebentar, puji Tuhan ya gitu. Jadi aku kasihnya mungkin tempra itu cuman aku kasih 3 kali kali ya, 3 kali waktu itu dalam 2 hari, dan panasnya udah turun gitu. Terus aku juga mau berbagi nih waktu itu apa sih yang aku lakuin selain aku minum obat tadi. Selain aku minum obat tadi itu, aku juga kasih anak aku itu uap air panas itu, dimana karena aku nggak punya alat buat uap, nggak punya di rumah, jadi aku pakai cara tradisional. Jadi kayak aku ngerebus air, awalnya aku entah bisa direbus di kompor pakai panci atau bisa juga di rice cooker. Nah kalau aku waktu itu pakai rice cooker, jadi kayak masak airnya di rice cooker gitu. Nah pas udah matang aku buka, itu kan ada uap-uapnya gitu. Nah ada di uapnya itu, di airnya itu aku kasih minyak telon, atau juga waktu itu minyak kayu putih, pokoknya aroma yang menghangatkan gitu kalau dihirup, dan juga yang enak gitu, supaya membantu juga biar pernafasannya lancar gitu. Terus dan waktu itu abis aku kasih uap-uap itu, nggak lama anak aku tuh langsung muntahnya itu ngeluarin dahak. Jadi menurut aku itu efektif banget membantu anak aku. Cuman untuk kasih uap itu anaknya nggak boleh deket-deket ya, jadi begitu dibuka ya anaknya dari jauh aja gitu, tapi nggak jauh banget, tapi juga nggak boleh terlalu dekat karena bahaya buat si kecil gitu. Itu yang aku tahu dan yang aku praktekkan seperti itu, dan itu juga membantu gitu. Terus yang kedua, aku juga selain kasih minum anak aku tempra, aku juga kompres anak aku pakai waslap yang udah dikasih air dingin gitu. Air dingin, air adem sih sebenarnya, air adem aja diperes gitu, terus ditempelin di jidatnya, dan itu membantu banget buat meredakan demamnya gitu. Selain aku minum tempra, aku juga pakai kompresan air dingin gitu. Terus abis itu aku juga pakai Transpulmin. Ini Transpulmin, ya kan benar. Nah ini itu kayak balsem untuk membantu, balsemnya anak bayi lah ya. Ini tuh di sini
keterangannya untuk membantu meringankan hidung tersumbat karena flu. Karena memang anak aku itu pas dia lagi batuk pilek demam itu pas pileknya deh ini itu sangat-sangat mengganggu dia ya, sampai dia tuh kalau mau nafas itu sampai mesti gimana ya, aku ngeliatnya juga nggak tega ya, karena kayak dia tuh kayak mesti gitu, jadi kayak ada yang mengganjal gitu ya, iyalah ya kan karena lagi pilek gitu. Nah dikasih ini itu diolesin untuk aturan pakainya 2-4 kali sehari, digosokkan pada dada, di punggung, dan juga di leher gitu. Jadi ini tuh ini anget gitu ya di badan anak bayi gitu. Jadi waktu dia aku kasih ini, abis aku udah kasih obat, udah aku tadi pakein uap sama kompres, dia tidurnya tuh nyenyak banget gitu. Mungkin badannya karena habis dikasih obat, dikasih penanganan yang lain, terus ditambahin ini, itu bikin badannya jadi hangat gitu. Ini bagus banget ya buat si kecil kalau misalkan dia lagi batuk pilek gitu. Terus ini kegunaannya juga selain yang tadi aku sebutin, juga membantu melindungi hidung, nyeri di punggung, sakit kepala, sakit perut, dan menghangatkan badan. Bener kan yang seperti aku bilang tadi, kalau pakai ini anak kita tuh jadi hangat badannya gitu. Terus apalagi, aku itu juga setiap pagi jemur anak aku itu kurang lebih 8-10 menit gitu di bawah matahari. Jadi kan itu katanya kalau untuk sinar matahari pagi itu kan bagus banget gitu. Jadi aku lakuin lah ya yang disuruh kayak gitu, aku ikutin saran dokternya juga bilang berjemur di bawah matahari pagi gitu. Waktu itu aku berjemurnya itu di jam 10 pagi gitu. Oke, itu aja yang mau aku share. Terus kalau misalkan untuk semua obat ini harus disertai resep dokter. Harganya sendiri untuk Mucos Drop tadi itu harganya 45.500. Terus untuk yang Rhinos aku kayaknya udah nggak ada kwitansinya, jadi nanti aku akan cantumin ya di description atau enggak di channel di video ini aku edit gitu, aku tambahin harganya karena aku mesti lihat dulu gitu, karena stoknya mungkin udah nggak tahu kemana, karena kan udah satu bulan lebih ya gitu. Nah untuk tempra juga nanti aku bakal kasih tahu harganya ya gitu. Itu aja moms, sharing dari aku. Semoga apa yang aku sampaikan ini bisa bermanfaat buat moms yang ada di rumah yang mungkin saat ini sedang mengalami anaknya batuk pilek gitu. Kalau misalkan ada yang mau ditanya boleh di kolom komen, dan juga bisa juga melalui Instagram aku di DM, silahkan. Atau juga kalau misalkan mau di share nih ke teman atau saudara yang lagi butuh informasi seputar obat batuk untuk bayi, untuk obat batuk, pilek, dan juga demam pada bayi, boleh. Terus dan juga jangan lupa untuk subscribe, di like, dan juga dibunyiin tombol notifikasinya supaya moms tahu nih info apalagi yang aku akan kasih ke moms kalian gitu. Oke, itu aja. Terima kasih udah menonton video ini dari awal sampai akhir.
God bless you all, bye bye.